Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri. Elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Di sikolah kito dulu, supayo tahu awak nan nyato di dalam diri, terlebih dahulu awak tahu dulu dek diri. Ma nyo nan diri? Anak urang Bukiktinggi andak pai ka Tanah Sirah. Kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Anak urang Bukiktinggi andak pai ka muko-muko, kalau dikaji pakaro diri, kalimat Allah samato-mato. Marasokan kito dengan gerakan Allah. Taraso kito duduak dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha illallah. Waliullah samad, diriku karamat, samad nyawa, aku terjadi, Allah sampurno, diriku nur, kato aku asal mulo jadi. Nur Allah kato aku, wujuik Allah sampurno wujuik, duduak aku dengan wujuik Allah, bagarak aku dengan garak Allah, aku dalam kalimah la ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. Adopun tarekat itu, mako hendaklah kito tarakikan, karano katonyo Allahu Ta'ala dalam Quran, apolah katonyo, "فليرتقوا في الأسباب أي الطريق إلى الله." Mako hendaklah naiak mereka itu pado sagalo sabab, artinyo jalan kapado Allah, karano dagiang bukannyo dagiang, melainkan tulang dahulunyo, karano tulang bukannyo tulang, melainkan urek dahulunyo, karano urek bukannyo urek, melainkan dahulunyo, karano darah bukannyo darah, melainkan api dahulunyo, karano api bukannyo api, melainkan cahayo a'yan sabitah dahulunyo, cahayo a'yan sabitah bukannyo a'yan sabitah, melainkan Nur Muhammad dahulunyo, Nur Muhammad bukan Muhammad, melainkan Nur Zat Allah dahulunyo, Nur Zat Allah bukan tarabik sandirinyo, melainkan beka si wujud am, si wujud am bukan badiri sandiri, melainkan badiri si wujud am pado wujud muhad. Makna wujud muhad itu iyolah Zat Allah samato-mato, tatapi janganlah tapakur kito pado wujud muhad, hanyo tapakurlah kito pado si wujud am, karano katonyo Allah Ta'ala di dalam hadis kudus, apolah katonyo, "تفكروا في صفتي ولا تفكروا في ذاتي." Tapakurlah kamu pado sifat Aku, yaitu si wujud am, dan janganlah tapakur kamu pado zat Aku, yaitu wujud muhad. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi kesempatan kepada kita untuk bisa mangaji, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Karano kito adolah ka mati, iduik akan kito tinggaan, mati akan kito tamui. Kan iyo nak? Pasti kito mati. Kullu nafsin zaiqatul maut. Satiok yang banyawa marasoi mati. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi besar kito, yaitunyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mambawa kito manusia, mulai daripado kancah kezaliman sampai kapado alam yang berilmu pengetahuan, sebagaimano nan kito rasokan pado saat kini. Adapun siwujud am itu pado a'yan sabitah, pado diri kito wajib kito tiliak dengan mato hati kito. Karano katonyo Allah di dalam Al-Quran, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan nan di dalam diri kamu, kanapo tidak kamu liek? Karano pintaknyo Nabi kito di dalam kitab Jawahirul Ulum, a bunyi pintaknyo, "Allahumma arinil asya'a fi jasadi, kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika, hatta tu'alliqaha ila a'yanin sabitah wa ila a'yanin kharajiyah, fala tadumha ila a'yanin kharajiyatin fanatin." Hoi Allah, paliekkanlah dek Engkau akan aku sesuatu yang ado di dalam diri aku, di dalam tubuah aku, seperti barang yang maliek Engkau akan dio perkaro di dalam ilmu Engkau, di dalam hamba Engkau, inggo mangantuangkan Engkau kapado a'yan sabitah dan kapado a'yan karajiah. Mako, janganlah mangekalkan Engkau akan dio pangliek kapado a'yan karajiah nan ka lanyap. Dijawab dek Allah, "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima arakallah." Bahwa sasungguhnyo Kami telah manurunkan atas engkau akan kitab dengan sebenarnyo, karano bahwa mahukum engkau antaro manusia dengan apo yang Allah perlihatkan kepada engkau. Sabananyo picayo aku, sasungguahnyo tajali sawujud am pado diri aku sarato salamo-lamonyo. Mako, sakali-kali tindak bercerai tajali sawujud am pado diri aku, karano katonyo Allah dalam Quran, yaitunyo, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianyo Allah basarato kamu barang di mano ado kamu. Ibu bapak rahimakumullah. Allah berfirman di dalam Al-Quran, wa fi anfusikum, afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi, Allah manyuruah di dalam diri, bukan diri. Ako babeda. Fi tu paedahnyo dalam. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu liek? Nan di dalam diri, bukan diri. Barati nan nyato di diri ko. Ibaraikkan urang bacamin, bukan camin nan disangajonyo, tapi bayang-bayang nan ado di dalam camin. Bukan camin. Kenapa tidak kamu lihat? Barati isinyo, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri. Elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Di sikolah kito dulu, supayo tahu awak nan nyato di dalam diri, tarlabih dahulu awak tahu dulu dek diri. Manyo nan diri. Anak urang Bukiktinggi andak pai ka Tanah Sirah. Kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Anak urang Bukiktinggi andak pai ka muko-muko, kalau dikaji pakaro diri, kalimah Allah samato-mato. Marasokan kito dengan gerakan Allah. Taraso kito duduak dengan wujud Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha illallah. Jadi Allah mangatokan, "Wa fi anfusikum, afala tubsirun." Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Nan di dalam diri ko apo? Yaitunyo sifaik ma'ani. Sifat Allah nan tajali di dalam diri awak banamo hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Baa ko indak kalian liek, kecek Allah. Jadi, mukasuiknyo baa? Tolong pareso sifaik Allah nan tajali di diri awak. Sabagaimano kito mangaji minggu kapatang, tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati. Tafakurlah kamu pado sifat Aku, janganlah kamu tafakur pado zat Aku. Sifat Aku silakan pikirkan, tapi nan zat Aku, kecek Allah, jan dipikia-pikian. Sabab zat Allah itu indak barupo, indak batampat. Jan dipikian. Tapi kalau sifat, mutu mah disambuang, di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Baa ko ndak dicaliak di dalam diri? Padahal nan di dalam diri tu adolah sifaik Allah nan tajali. Kalau lah tibo kito jo sifaik Allah, lah di sinan tu sakali zat Allah. Karano sifat itu badirinyo di ateh zat. Ko paralu kito kaji. Kalau indak, baa kito caro manyambah Allah? Kalau iko lah taraso di awak, mangko kito mandapekkan ihsan. Ma nan ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Bahwa manyambah engkau akan Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak melihat Allah, sesungguhnya Allah melihat engkau. Jadi, awak manyambah Allah tun, yo hadir Allah tu jo awak. Nak nampak dek awak Allah, nan Allah lah jaleh nampak dek inyo awak. Manga awak nan sagadang ko, samuik itam di dalam nan kalam, di ateh batu itam. Barakali garik kakinyo, barakali turun naiak napasnyo jaleh dek Allah. Apolagi awak batubuah nan kasa nan sagadang ko. Sangaik jaleh lah dek Allah nyo. Sadang ndak nampak dek awak, nampak dek Allah. Apolagi masih nampak-nampak je nyo. Jadi, oleh sebab itu, sikolah kito marasoan baa awak dakek dengan Allah. Kalau ndak tahu kito jalannyo kapado Allah, ndak bisa urang ko dakek kapado Allah. Sabab jalan ndak tantu. Nan jalan ko adalah tarikat. Harus kito mempunyai jalan. Mustahil sesuatu itu sampai kapado tujuan kalau ndak ado jalan. Ndak ka mungkin tibo doh kalau ndak ado jalan. Nan jalan ko adalah tarikat. Tujuan kito bajalan adolah kapado hakikat dan makrifat. Ma nan hakikat? Mamandang kapado sipaik Allah nan nyato di diri tadi. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Dipandang nan ado di dalam diri, itu namonyo hakikat. Si wujud am dalam baso tarikatnyo, sipaik Allah baso awaknyo, sipaik ma'ani dalam kaji tauhidnyo. Baa kok dak diliek? Tujuannyo apo? Tolong pandang. Karano itu nan dimintak dek Nabi. "Allahumma arinil asya'a fi jasadi, kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika, hatta tu'alliqa ila a'yanin sabitah, wa ila a'yanin kharajiyah, fala tadumha ila a'yanin kharajiyatin fanatin." Wahai Allah, paliekkanlah kapado aku sasuatu nan ado di dalam tubuah aku, sabagaimano Engkau maliek di dalam ilmu Engkau, di dalam hamba Engkau, hinggo Engkau manggantuangkan dio panglihatan kapado a'yan sabitah dan kapado a'yan karajiah. Maka janganlah Engkau kekalkan dionyo panglihatan kapado a'yan karajiah nan ka lanyap. Awak dimintak ka Allah. Nampak dek awak sasuatu nan ado di dalam tubuah awak. Di baliak tubuah ado diri, di diri tajali sipaik ma'ani. Tolong nampak dek awak. Sabagaimano Angkau maliek di dalam ilmu Engkau dan di dalam hamba Engkau. A bedanyo dalam ilmu Allah jo di dalam hamba Allah? Kalau di dalam ilmu Allah, alun jadi alam lai. Alun dibuek langik jo bumi lai. Alun jadi Nur Muhammad lai. Di situ kajinyo sabalun Tuhan banamo Allah, sia namonyo. Alun jadi lai. Bararti Allah mamandang di dalam ilmunyo, lah nyato bantuak kito ko dek Allah. Sabagaimano Angkau maliek di dalam ilmu Angkau dan di dalam hamba Engkau. Di dalam hamba ko baa? Lah jadi Nur Muhammad, lah jadi alam. Bararti Allah mamandang di dalam hamba. Kalau Allah mamandang di dalam ilmu Allah, alun jadi Adam. Allah badiri sandirinyo zat samato-mato, alun jadi Adam. Itu Allah mamandang di dalam ilmunyo. Kalau Allah mamandang di dalam hambanyo, tu lah jadi alam. Lah jadi Nur Muhammad, a nan kecek Nur Muhammad, "Ana min nurillah wal alamu minni." Aku ini nur Allah, alam ini daripado aku. Di dalam alam tu dipandang oleh Allah, nyato di baliak nan nyato, tu setelah Adam alam jadi. Baa nyatonyo dek Allah, tolong nyatoan pulo dek ambo, ya Allah, ya Karim. Inggo Engkau manggantuangkan dionyo panglihatan yang lah manjadi hamba tadi kapado a'yan sabitah dan kapado a'yan karajiah. A'yan sabitah, tubuah nan aluih, nan sabana diri di awak. A'yan karajiah, tubuah nan kasa, dasarnyo api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah dek kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Azim. Sedangkan urek sakalian, angin sakalian urek pado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Qayyum. Aia sakalian tulang pado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Muhyun. Sedangkan tanah, dagiang, dan kulik pado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Hakim. Adopun api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dagiang, barnamo tubuah nan kasa. Mamintak kito, wala tadumha ila a'yanin kharajiyatin fanatin. Jan angkau kekalkan dio penglihatan kapado tubuah nan kasa nan ka lanyap. Ijan iko jo nan nampak di ambo neh, eh Allah. Di baliak tubuah ko, nyato di ambo neh. Lah di baliak nan nyato, nyato juo neh. Di baliak tubuah nan kasa ado diri, Nan nyato di diri adalah sifat Allah nan tajali. Ko nan disuruah dek Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Ma nan di dalam diri? Di baliak tubuah ado diri. Di baliak diri atau nyato di diri, ikolah nan disuruah dek Allah, baa ko indak angkau liek? Baa ko indak kamu caliak? Isie baa? Kalau lah dipandang nan ado di dalam diri, mangko tarasolah kito jo sipaik ma'ani. Kalau taraso kito sipaik ma'ani, mangko kito mangamalkan hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Sama Allah, sama aku, sama Allah sandirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Jadi, ndak ado awak leh. Dagiang bukannyo dagiang, malakan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malakan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malakan darah dahulunyo. Darah bukannyo darah, malakan api dahulunyo. Api bukannyo api, malakan cahayo A'yan Sabitah dahulunyo. Cahayo Sabitah bukan Sabitah, malakan Nur Muhammad dahulunyo. Hanyo tingga lai Nur Muhammad yang dijadikan Allah Ta'ala nan manjadikan. Ciek Tuhan, ciek hamba. Tu tingga lai. Dan hamba ko dek talampau kusuak mamandang kapado Allah, sahinggo dirinyo ndak dipandang, hanyo samato-mato ujuik ciek, yaitunyo zat Allah samato-mato. Ikolah dalam mangaji. Jadi dimintak dek awak. Sudah awak sumbayang, lah sudah mambaco wirid-wirid, lah sudah pulo berzikir, lah sudah mandoa, ditakuan kapalo, baco nan pintak Nabi tadi ko. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinil asya'a fi jasadi kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika hatta tu'alliqaha ila a'yanin tsabitah wa ila a'yanin kharajiyah fala tadumha ila a'yanin kharajiyatin fanatin. Minta di dalam kitab Jawahirul Ulum tu pintak Nabi. Dipaliek-an nan ado dalam tubuah. Karano tubuah lah jaleh bantuak e ko. Nan di dalam tubuah banamo diri, nan nyato diri ko nan sipaik Allah, ko nan dipandang. Baa bantuak Allah maliek takah tu lo diagiahan ka awak neh. Taraso di awak nyato e di dalam diri awak ko. Sia nan awak, ma nyo hamba, ma nyo nan tubuah ko. Nan tubuah ko ibaraik sangkak, wee ndak iduik doh. Hanyo samangarik buruang sangkak sato lo mangarik. Caliaklah. Bamain-main buruang dalam sangkak, nan sangkak ko. Aha, nyo tagak ko lo. Tapi kalau sangkak ndak ado baburuang, liek mau mangarik sangkak ko sorang. Balipek tangan ka dado, diimbau labai, dikali tanah sameter kali 2 meter, dari tubuah nan kasa dari tanah pulang baliak. Tu parasaian sangkak kalau buruang ndak ado. Tapi kalau buruang ko lai samangarik, buruang sangkak mangarik. Ah, kecek urang, onde, mangarik sangkak. Buruang mangarik atau sangkak? Tapi kalau urang mancaliak, karano sangkak tu bagian di lua, buruang tu bagian di dalam. Tapi nan iduik sangkak ko atau buruang? Ah, dicaliak batua, onde mangarik tangan e, tangan ko mati. Mangarik kaki, kaki mati. Nan mangarik nan ado dalam kaki, dalam tangan. Ai ko nan iduik. Lah, nan iduik ko diri. Kiro dikaji nan diri ko dalam iduik dah. Mati lah nyo. Nan iduik apo? Hayat Allah nan banamo sipaik ma'ani. Tu nan iduik. Dibantuak ko dicaliak, tubuah lanyap tubuah. Kiro diri, diri ndak lo dah. Manyo sipaik Allah. Tu nan iduik. Itu nan bakudaraik, itu nan bairadat, itu nan ilmu, itu nan hayat, itu nan sama, itu nan basar, itu nan kalam. Jadi, manga jo sangkak jo buruang ko nyo. Ndak ado doh. Kaduo-duonyo pulang ka tanah je nyo. Ma nyo? Nan manyababkan buruang ko iduik, ai ko nan dari Allah pulang kapado Allah. Jadi, nan diri ko jo tubuah nan kasa ko, weh, binaso je nyo. Nan indak binaso, a nan mambuek diri ko iduik, nan iduik tu kumbali kapado nan maha iduik. Ai ko nan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu nan salamaik. Tu nan salamaik. Jadi, kesimpulannyo apo? Si wujud am sifat Allah, wujud muat zat Allah. Az-zatu wa sifatu wahid, zat dan sifat adalah satu. Ciek je tingga lai. Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sia bana je nyo? Allah je nyo. Tak ado nan lain. Jadi, nan awak ko baa? Nan awak ko dibuek mangko ka ado. Kalau lah dibuek mangko ka ado, ujuang nanti dari tiado kan kumbali kapado tiado. Sabab dasar awak tiado. Nyo nan ado, nan maha ado. Ado taruih je nyo. Kalau awak ko sabalun ado, apo namonyo? Tiado. Kalau tiado, dasarnyo akan kumbali baliak kapado tiado. Sabab satiok satu kumbali ka asa. Jadi awak ndak ado doh. Nan indak ado ko banamo dalam kitab Al-Hikam Adam Muhad. Artinyo indak ado samato-mato. Sia nan Allah? Wujud muhad. Ado samato-mato. Jadi di awak ko lah lega, di dalam ilmu tarikat harus dikaji di awak. Baa mangko harus dikaji? Sabab iko karajo awak satiok ari. Awak satiok ari sumbayang. Awak satiok ari maadokkan diri kapado Allah. Kalau ndak dikaji baa nan Allah, kama ka diadokan? Maadok ka manga awak namuah? Allahu Akbar. Allah yang Maha Besar. Kecek awak, sudah tu talampok di sawah. Gadang lo Allah tu namuah tu. Talampok di ape, talampok di alek, talampok di kue. Wak lah mangecek tadi, Allahu Akbar, Allah nan paliang gadang. Sudah wajjahtu wajhiya je nyo. Alah, tampak karajo. Lah manjadi Tuhan nan lain. Jadi Allah nan paliang gadang tu mano? Kalau paketek namuah talampok dek kue, roti ngenek je, abih salo talampok Allah dek roti. Mo roti tadi sabalah dimakannyo baru. Wakatu masuaknyo sumbayang, anyo sudah sabalah lai dalam sumbayang tu. Allahu Akbar. Wajjahtu wajhiya, onde tingga sabalah lai. Lillazi fataras samawati, kok dimakannyo dek kuciang balakak lai. Hanifah Muslimun, ndak tangguang lamak roti, pi saparo baru. Saparonyo makan roti sabalun sumbayang, saparo lai abih dalam sumbayang. Saparo roti bisa talampok Allah Taala dek roti saparo tu. Jadi awak mangatokan Allahu Akbar, Allah nan paliang gadang. Manga awak namuah? Kalau nan paliang gadang ko ndak ado talok dilampok dek apo-apo doh. Tu nan paliang gadang. Kok tahandok jo nan lain baru, tu anu gadang tu deh tu. Berarti kito baduto jo Tuhan. Kito lah mangecekkan, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, kecek awak. Nyato-nyato, mulai sumbayang baru, awak lah mulai mampadutoan Tuhan. Sabanta ko baru awak kecek Tuhan nan paliang gadang, talampok dek kadai, talampok dek karajo, talampok dek galeh, talampok dek padi, talampok dek kabau, talampok dek tembok. Di ma latak gadang Allah Taala? Kecek lah. Inyo mangecek awak paliang gadang. Siko jo tagak baru. Alah dipikia nan lain. Gadang ka baa lo ko, cek. Awak baduto jo Tuhan. Itu mangko dikaji pakaro ketuhanan ko. Sabab itu karajo awak satiok ari, paliang kurang manyapo Tuhan limo wakatu sahari samalam. Itu paliang kurang tu. Disapo Tuhan tu dek awak. Kalau iyo Allah nan paliang gadang, iyo talampok nan lain dek Allah. Itu mangko awak dimanuan diri. Kana dulu nan di dalam. Jan mulai-mulai sumbayang je. Sabalun takabia ko diangkek, rasoan dulu dalam diri ko. Baa rasonyo? Lai wae sumbayang? Atau tubuah ko jo nan mukok tagak nak? Tolong dari dalam ambiak. Tu caronyo. Kalau tangan jo diangkek, lidah jo raso nan manggarik, pasti pangana ko dibawo dek setan ubilih beko. Tolong diisi lumbuang batin tu. Rasoan wae mambaco Allahu di situ. Denyut jantung nan manggarik tu ndak lapeh daripado Allah, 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 Allah. Tolong danga di dalam diri tu. Di sinan kito badialog jo Allah Ta'ala tu. Insya Allah khusyuk. Tapi kok tubuah je nyo, indak ado mangarati wak kama tumpuan makrifat di dalam batin awak, mangko hampo persembahan awak. Tu mangko didanga. Kan tadanga tu, usalli. Lah bakato tu, sabalun kato dikatoan. Alun diangkek takabia, wae lah takabia dulu. Allahu Akbar. Badialog sinan tu. Kabira walhamdulillah. Tolong rasoan di diri tu. Ijan iko nan ka didanga muncuang ko. Ka dalam puta. Tampek manyambah tubuah nan aluih, nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Sakumpua jo dalam batin tu sado tu nyo tu. Cubo rasoan. Wae je. Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Jo Tuhan kito mancari Tuhan, jo Tuhan kito manyambah Tuhan. Arese dalam diri tu. Arasoan tu. Ndak jauah-jauah dah. Taraso je tu, je tu. Itu nan dipajinak taruih. Itu nan dipalintang taruih dalam manyambah tu. Itu caronyo. Tapi kalau dilapehkan kalua, Allahu Akbar, banyak alam ko nan nampak. Baliang-baliang angin gai, lampu gai, wah, lu sudah lah. Nampak lo ko. Aka sudah ne nampak sado dalam sumbayang, manjadi Tuhan sado. Ko nan paliang babayo. Badialog nyo, pi jaleh. Tampek manyambah tubuah nan aluih, nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah. Allahu Akbar. Basobok tu. Ibaraik urang bacamin, camin, bayang-bayang dalam camin, urang nan bacamin, asa kumpua je sado tu yang dakek, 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 tu. Manggarik urang nan bacamin tu, manggarik lo bayang-bayang ko. Tagak urang nan bacamin, tagak lo bayang-bayang ko. Maneliang urang nan bacamin, maneliang lo bayang-bayang dalam camin ko. Nan camin ko anok je nyo. Nan bakarajo duo tu je tu nyo tu. Bayang-bayang ciek, urang nan bacamin ciek. Bayang-bayang diibaratkan sipaik Allah, punyo bayang-bayang diibaratkan zat Allah. Jadi kesimpulan apo? Aku manyambah aku. Nan dalam camin tu aku tu. Tu yo kaji tu nyo tu. Ndak jauah-jauah pai dah. Kiri kanan dah dipikia tu dah tu. Tu. Ko lah tasanda kaji ko mako. Tingga mangajuan juo ko nyo. Kalau indak juo lai, ayo takah tu lo awak sabagai manusia pandai awaknyo. Marasoan dalam diri tu dak pandai manusia dah. Ibaraik kito malonjak layang-layang, nan guru jatah malonjakannyo. Dapek angin atau indak dapek angin layang-layang ko, tu indak apo ko lai ko. Indak karajo guru leh, tu karajo layang-layang jo angin tu, tu leh tu. Kayo nak. Ko lai rancak layang-layang, naiak lah kateh. Kok kencong taraju, yo malayok layang-layang ko. Tapi nan tugas kini ko baa, dilonjak layang-layang ko malakik dapek angin. Tu tugas guru ko malonjak namo ko. Lah tibo maso layang-layang ko diegang, dilapehan ai. Kalau lah lapeh daripado tangan guru, tu ndak karajo guru tu lai tu. Kembalilah antaro hubuangan kito dengan Allah. Baa awak mamelok layang-layang ko. Lah samo timbangannyo. Rancak taraju. Kok lah dapek angin layang-layang ko, tingga di awak lai. Kok pendek tali e, iyo randah layang-layang ko. Kok panjang tali e, sampai di awan biru. Kadang-kadang talampau panjang, namuah ndak nampak layang-layang ko lai. Itulah kaji e, lanyap di nan tarang. Kok iko ko payah urang mancari e ko. Ade awak bakaca tagi, ndak paralu layang-layang ko nan ilang doh. Nan pokok lah dapek angin, lai namuah layang-layang ko naiak ka ateh. Tenggi jo randah, tasarah. Nan pokok layang-layang dapek angin. Dapek angin nan paralu dulu. Tu nan paralu. Sabab nan tali tu bisa ditambah je tu nyo. Iyo apo indak? Sadang dapek angin tu, cari tali. Tambah, kan bisa tu nyo dak? Tapi kalau layang-layang ko malakik tatau, tu ndak bisa jo tali tu. Ari ditunggu dah layang tu baliak. Kalau maredek takai ko, namuah tali ditambah doh. Aponyo? Tunggu dah layang ko, pelok baliak. Tu amuahnyo. Alun jo lai, pelok baliak. Tapi kalau rancak naiak, kalau pakaro manambah tali, tu ndak paralu na layang-layang ko diturunan dah. Sadang naiak tu yo, tambahilah tali e. Insyaallah, tambah panjang tali, batambah cigin ka ateh. Sabab, tambah naiak angin basobok juo. Tambah naiak angin jo. Angin ko mambawo ka angin. Kalau ndak ado angin, ndak tibo lo ka angin dah. Jadi awak bajalan ka Allah ko jo Allah. Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi. Aku bamaripat akan Tuhanku dengan Tuhanku. Jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Jadi layang-layang ko mangko dapek angin jo angin. Kalau ndak jo angin, ndak ka basobok jo angin dah. Jadi angin mambawo ka angin. Jo Tuhan awak mangko sampai ka Tuhan. Kalau ndak jo Tuhan, ndak bisa kito sampai ka Tuhan dah. Iko. Jadi awak baiak dalam baibadaik, dalam barzikir, tolong dimanuang dulu diri ko. Jan lega di lua aja. Danga di dalam we badialog tu dulu. Tampek e diri. Nan manyambah sipaik, nan disambah zat. Tadanga bunyi parsambahan tu, mangko awak mulai manyambah. Lah mulai manyambah, pulang ka sinan baliak, badialog lah inyo di situ. Tibo tu rukuak, rukuak, nan tubuah ko dibawo ko maunjun turun. Sudah tu, sami'allahu liman hamidah kecek e, tubuah dibawo tagak. Allahu Akbar kecek e, tubuah dibawo sujuik. Walaupun tubuah ko lah tagak sujuik, nan kito di dalam tu jo percaturan tu nyo. Ndak lapeh dari di sinan dah. Ibaraik bacamin tadi ah, kama pun dibawo bingkai camin, anan bayang-bayang dalam camin tu tatap. Itu je tu nyo tu, kama pai. Akhirnyo ndak bara lamo sudah jo sumbayang, mangko taraso kebesaran Allah dalam diri awak. Tapi kalau ka indak doh, picayolah, raun-raun pangana ko. Samantaro Tuhan bakecek Tuhan, awak bakecek awak. Di ma latak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Pada pangka sumbayang awak lah bajanji jo Tuhan. Inna salati, iyo toh, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati, lillahi rabbil alamin. Sungguahnyo sumbayang aku, ibadah aku, hiduik aku, mati aku, karano Allah. Kini alun mati lai, lah bakana nan lain. Wak lah mangecek tadi. Solat aku, ibadat aku, hidup aku, mati aku, karano Allah. Sudah tu pangana, peh ka nan lain. Amano nak Allah. Panduto kecek Tuhan. Sudah disanjuang-sanjuang awak jolong e, cek. Sudah tu pangana ka nan lain. Eh, suami awak di rumah tapi pangana ka urang lain barati. Tasingguang awak apo indak? Atakah tu lah parasaan Tuhan? Awak jo inyo kecek awak, sudah tu pangana awak. Jadi pas tasingguang parasaan Tuhan tu dek awak. Sadangkan awak jo mutu mah, tasasak manyabuik sabanta ko. Suami awak di rumah pangana ka urang lain, bah, tasasak manyabuik neh. Tasingguang apo indak? Iyo, cek. Alah barakali parasaan Tuhan tasingguang dek awak. Sudah awak kecek awak jo inyo. Sadangkan tibo jo urang kecek awak, eh. Mangecek awak jo urang, sudah tu dicaliak urang lain takako jo awak. Abah urang. Nyo bisa dirasuan dek awak jo Allah Taala. Ah, itu mangko batin awak ko diisi. Sabab nan iduik ko itu. Iko ko bakeh iduik ko jago. Nan iduik ko diri. Babakeh di tubuah nan kasa. Tibo di mato, basar namo e. Tibo di talingo, samak namo e. Yang Maha Mandanga, Samiak. Nan maha maliek basir, nan awak maliek basar. Basir jo basar samo lah. Samiak jo samak beda. Samiak sipaik maknawiyah, samak sipaik makni. Ndak samo doh. Babakeh tibo di tubuah nan kasa, nan iduik tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih ko ndak lai iduik doh, nan iduik sipaik Tuhan. Tajali di diri, babakeh di tubuah. Samo kini, nan lampu tu bana ko. Ko nan lampu. Tantang ambo ko lai ado lampu? Ado apo indak? Indak. Tarang ambo kini apo indak? Barati tarang ambo ko bekas lampu. Lah lampu tu. Tu lampu. Ko ndak ado lampu juo ko. Tapi sato iko tarang, sato bekas lampu. Jadi tubuah ko ndak ado doh, bakeh sipaik Allah, tajali di diri, babakeh di tubuah. Nah, itu. Jadi, di awak itu jo dipaitang dalam ati awak. Ai, ko nan isie bana, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Ai, itu nan sabana isie. Ndak jauah-jauah doh. Ko maripaik ka Allah, diniakan Allah di muko. Kenek bana Allah tu bisa tamuek di muko. Di balakang ndak ado Tuhan. Lai, tu baleh. Di ateh ado lo. Jadi, baa caro sumbayang? Unjuak ja tagak ko, Tuhan ado jo sado e. Ah, kasudahannyo kacau kito dek. Jadi, kini ko takah tu iyo nyo. Tuhan nan di ujuang tu, itu iyo Tuhan di sikonyo. Tuhan nan di ateh, itu iyo Tuhan nan di bawah. Jadi, ndak paralu na jauah-jauah nak awak dah. Nan tantang awak ko ado Tuhan. Nan Tuhan tantang awak ko, itu jo Tuhan nan tantang urang je. Iyo tu Tuhan nan tantang nan lain je. Jadi, baa, pareso jo lah di awak. Tu mangko Allah manyabuik takah tu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Kama awak pai, Allah samo jo awak. Sia nan mangecek? Allah tu bana nan mangecek. Kecek Allah, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Kini ambo sadang manga ko? Sadang duduak. Ado Allah jo ambo sadang duduak. Sadang tagak, awak jo Allah. Dima nan tarang, sinan ado Allah. Tapi ndak nan tarang tu Allah. Dima nan kalam, sinan ado Allah. Tapi bukan nan kalam itu Allah. Manyo nan Allah meliputi sagalo alam, mamanuahi sagalo runggu. Lai alam namonyo, ado Allah. Lai barunggu, ado Allah. Jadi Allah tu bana mangecek, wa huwa, yang huwa ko zat Allah yang gaib. Dianya Allah bersama kamu, barang di mana ada kamu. Kama jo awak pai, nan Allah ado jo awak. Kama awak neh. Kalau ndak ado Allah jo awak doh, mangko taputuih languik di dalam tubuah awak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabab hayat nan kito pakai hayat Allah, lai panah kito baganti iduik samaso iduik ko. Ha. Lai panah kito baranti iduik samaso iduik ko. Lalok awak lai iduik. Bajalan awak lai iduik. Makan awak lai iduik. Panah awak baranti iduik samaso iduik ko? Kan ndak ado doh, kan iduik taruih iyo nyo. Barati iduik ko sipaik sia? Sipaik Allah. Ka bacarai Allah dengan sipaik e? Lebih dakek Allah ka dakek iduik awak ko daripado awak nan iduik. Cubo bayangkan. Lebih dakek Allah ka iduik awak ko daripado awak iduik. Awak ka iduik kini ko, lai dibao iduik tu kamari. Kok ndak dibao iduik kamari, di ma ka bisa tibo? Kan iyo jo iduik. Iduik awak ko dakek ka Allah ka iduik awak ko lai daripado awak iduik ko. Cubo bayangkan dakek Allah Taala tu, katia. Lah jaleh awak nan iduik nampak e, dakek jo Allah ka iduik tu lai daripado awak ka awak iduik. Padahal iduik ko jo awak ka ma pai tu. Batua, sabo nan iduik tu sipaik Allah. Indak ka mungkin dakek awak lai daripado urang jo sipaik e. Nyo nan punyo. Nan sipaik tu badiri di zat, ndak di awak doh. Tangkah tu kadakekan Allah jo awak. Tu Allah mangecek, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Nah, itu. Di ma juo awak barado, di sinan ado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ma awak naiak? Ka ma awak ka pai? Nan Allah tu tetap jo awak. Oleh sebab itu, di sikolah kito marasokan duduak awak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam la ilaha illallah. Tu mangko ado istilahnyo dalam kaji, waliullah samad, diriku karamat, samad nyawa, aku terjadi, Allah sampurno, diriku nur, kato aku asal mulo jadi. Nur Allah kato aku, wujud Allah sampurno wujud, duduak aku dengan wujud Allah, bagarak aku dengan garak Allah, aku dalam kalimah la ilaha illallah. Ko paga diri ko? Aruih dapek dek awak ne ko? Lah dapek dek ambo? Ah, kan alah. Ide suan-suan sorang dulu. Dek awak bilo dapek, eh? Iyo, bilo lah pandai lo mambaco takah ambo tu. Kan lah dapek tu. Manjalang awak pandai mambaco, ambo jo nan dapek dulu. Kan iyo tu. Nah, baru bisuak tibo baliak ambo baco lo liak. Dapek lo dek ambo. Bilo mangaji sakali lai, ambo baco lo, dapek lo dek ambo. Bilo basobok sakali lai, ambo baco lo, dapek lo dek ambo. Nan awak? Kalah tu mandanga dulu. Lah sanang ati awak tu dapek dek ambo. Mama kolon. Iyo lo dek awak ko. Iyo kan lah ambo sabuik tadi. Ajo lai. Nah, ndak pandai sakali sabuik. Ah, mudah-mudahan insyaallah lai takana dek awak, dicatakan, difotokopian, diagiah. Lai amuah awak mapai. Sabana ko. Lai ndak kareh ati kini jo. Dek sagan di ambo jo ndak. Supayo namuah ambo maagiah tasasak awak maiyoan. Lai ndak acok lo anai-anai baco daripado awak. Adoh lo urang mambaco kitab ko, anai-anai lah dapek dek inyo alunyo lai. Nah, ai ko pagadi. Di sampiang awak ko pagadi ilmu tarikat namonyo. Ko. Ibu bapak rahimakumullah, baa mangko iko kaji nan ditueh di dalam diri awak, karano iko karajo awak satiok wakatu. Awak sumbayang, manjalang awak kanai sumbayangan. Nan awak ko yakinlah ko, ko lai ado jo nan iduik setelah awak mati nan awak kanai sumbayangan. Antah tidak ko awak nan tarakhir matinyo, sia awak nan ka manyumbayangan. Tapi ambo yakin, bo, kalau ambo caliak dunia ko, nan kiamaik kubra bana takah lamo leh. Sabab banyak jo dunia ko taluang leh. Tapi nan isi dunia, mungkin lah basuo-suo kiamaik, kan iyo nak? Ah, di sinanlah mangko kito pabanyak santri di pesantren, tangka kiamaik. Kalau ndak ado urang mangaji lai, ndak ado mangaji ilmu tarikat, ah, di siko detak detik kiamat ko maraso mulai tibo leh. Sabab iko nan ilmu nan mambuek urang ko bisa hubungan intim dengan Allah, bisa satu marasokan batinnyo jo Tuhan. Kalau ndak dikaji, ndak ka tahu. Picayolah. Sabab barang sasuatu tu harus dengan ilmu. Dengan ilmu hidup akan manjadi mudah, dengan iman hidup akan manjadi terarah. Kalau nak mudah apo nan kito karajokan, harus dengan ilmu. Kalau nak terarah awak, harus dibenteng dengan iman. Ilmu, iman. Tu mangko didoaan, Allahumma tsabbit fi qulubinal imana wal ilma wal hikmata birahmatika ya arhamar rahimin. Tatapkanlah di ati kami iman, ilmu, hikmah. Hikmah ko apo? Ilmu ko diamalkan, hikmah namonyo. Ilmu kalau lah diamalkan, namonyo hikmah. Ilmu ko supayo terarah, dibenteng dengan iman. Sahinggo ado lo tambahannyo, fikih, bibit yang unggul, tauhid, tanah yang subur, tasawuf pagar yang kokoh. Ko nan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Fikih bibit yang unggul, tauhid tanah yang subur, tasawuf pagar yang kokoh. Katigo-tigonyo tu harus serentak. Ancakna bibit subur tanah, tapi indak bapaga, kambiang nan bauntuang. Lai ancak tanah subur, lai paganyo elok, tapi bibit e dek ragek, indak jo ancak tanaman. Lai lah ancak bibit, lai lah kokoh paga, pi tanah e ndak subur dah. Nan tanaman ndak jo salamaik dah. Mangko salamaik, ko nan katigo-tigo ko harus ado. Bibit yang unggul, tanah yang subur, pagar yang kokoh, mangko mambubuang naiak ka ateh. Mangko rancak, mangko ancak hasil panennyo. Jadi dek awak ko, bibit yang unggul tun yang dikatokan fikih, tanah yang subur tun yang dikatokan tauhid, pagar yang kokoh ko dikatokan tasawuf. Nah, itu. Nah, fikih baa mangarati kito ilmu syariat, halal jo haram, fardu dengan sunat, rukun jo syarat, halal jo haram, tasuruah jo talarang, tu dalam ilmu fikih. Mulai daripado beristinja, sampai bauduak, sampai tata cara dalam hukum syariat sumbayang, mangarati awak di ilmu fikih, atau paham awak. Tu mangko sampai awak mandoa, "Allahumma zidna ilman nafi'a, wa amalan mutaqabbala, wa fahimna bi syariati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Wa fahimna. Iko ilmu fikih ko. Mangko faham awak jo syariat Nabi, harus awak dengan ilmu fikih. Tauhid, mangasokan Allah. Mangasokan Allah ko ndak ado duo dah. Ko ado urang mangecek, ko nan Tuhan. Syirik. Baa mangko syirik? Iko ciek, Tuhan ciek. Tu mangko syirik. Nyo baa nan tauhid ko? Tuhan bana aja nya. Ndak ado iko-iko dah. Tu nan tauhid. Tapi kalau badatak jo baru syirik dah. Tasawuf, membersihkan hati. Ako kaji diri, kaji di dalam. Baa mangko hati. Jadi, ati ko ado induak panyakik nan paliang gadang. Di dalam kitab Muraqil Ubudiyah, ado induak panyakik ati ko. Ko dapek induak ko, bata ibadaik sadoe. A namo induak panyakik? Hasad, dangki. Kalau hasad, dangki. Kemudian riya, nak dipuji urang. Nan katigo, ujub, tacangang ka diri. Kok basobok nan iko, iko adolah induak panyakik ati ko. Punah ibadaik sadonyo dinyo. Ko dipetik dalam kitab Bidayatul Hidayah, Syarah Muraqil Ubudiyah. Iko kajinyo. A induak panyakik dalam ati, partamo hasad, dangki. A beta dangki jo fastabiqul khairat. Kalau fastabiqul khairat, balomba-lomba demi kebaikan. Urang baiak tu ko dapek bisa lo awak, tapi sehat. Kalau dangki ko baa? Indak sanang e dapek itu dek urang. Ko dapek, dapek dek e, dek urang ko punah. A dangki ko, ko punah ko. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab. Dengki memakan seluruh kebaikan sebagaimana api memakan kayu yang kering. Kayu di tangah paneh nan lah lapuak tu diadu jo api barati. Tangkah tu lo lah dangki mamakan seluruh kebaikan. Ko induak panyakik dalam ati ko. Kok basobok sipaik dangki ko, punah sagalo ibadaik. Kok fastabiqul khairat, ndak baa doh. Balomba-lomba dengan kebaikan. Nan ado di urang ko iyo lo di awak ne. Tapi sanang jo mancaliak urang ko ado. Ndak baa doh. Kalau dangki ko lain. Nan di urang ko ado lo dek, tapi ko dapek nan di urang ko punah. Ako lah buruak parangai. Kamudian riya, nak dipuji urang. Ko banyak urang sumbayang, ko ndak ado urang baranti sumbayang. Dikarano dek manusia. Weh, dapek minantu baru, minantu ko tuanku lo. Wan bana-bana sumbayang. Usalli fardal isya'i arba'a rakaatin. Dek dapek minantu baru. Allahu Akbar. Ko riya ko. Tak sah sumbayang. Ado lo ujub. Ujub ko tacangang ka diri. Ba mangko den pandai, urang indak. Luponyo rahmat Allah Ta'ala ado di dirinyo. Tu ndak buliah. A nan disantiang dek awak, dapek dek awak ilmu Allah, iduik awak hayat Allah, pandai awak mangecek kalam Allah, ndak ado awak nan punyo doh. Apo nan ka ditacangang ka diri awak, punyo Allah sadonyo. Kalau sampai panyakik nan tigo ko, induak sagalo panyakik dalam ati, punah sagalo ibadaik. Jo a mambarasiahnyo, ilmu tasawuf. Itu nan mambarasiahan. Kalau ndak ado ilmu tasawuf, namuah ati ko barasiah dah. Kumuah ati ko. Amuah sasak ge angok e mancaliak urang dapek nyo indak. Weh, ndak ado lalok sampai jam 2, batun si anu bali Honda ciek lai. Tolong cari kompes lah. Tok kana tu, tok kaniang. Ma jo, ma ni, angek ko lo. Ba mangko angek, lalok lalai, namo lalok motor. Batun, si anu bali Honda ciek lai. Urang mandi Honda, weh, nan bajago. Urang nan bali Honda tu lai tahu awak dapek panyakik. Kana guno, eh. Awak lah latiah sakik. Amuah ndak lalok, samantaro nan Honda dipakai jo dek urang. Nah, ba awak dangki, tapi duo Honda urang tu dek dangki awak diagiah ciek. Ko badoso nah awak ado jo hasil, eh. Ko awak lah payah badoso, hasilnyo ndak ado. Nyo mangecek bangih ka urang tu, tapi ka lalok urang tu nyo dipikia, eh. Tu ndak bangih namo tu, cinta namo tu. Man ahabba syai'an aksara min zikrihi. Barang siapa cinta kepada sesuatu, sering dia menyebutnya. Wak mangecek banci, tapi inyo dikana dek awak. Lah lalok urang tu lah tujuah bukik 90 karuah, eh. Anak awak si mikia-mikia jo kapalo angek, atu, si anu bali oto. Dandang pai ka apo, ka rumah sakik. Bu Bidan, pareso tensi, agak goyang-goyang bajalan raso. Pareso, 180. Nan biaso tensi ibu bara ko? 120 nan biasonyo. Batua naiak jo 60 manjadi 180. Matun, mana mamakan dagiang ndak, sup ndak, ka dagiang kambiang ndak. Jadi hanyo tetangga ambo bali oto. Atun kalau hati jo a mambarasiahannyo jo ilmu tasawuf. Jo itu mambarasiahan. Ah, kalau lah jo itu, insya Allah. Kana kito asa kajadian awak. Awak lahia ndak ado mambawo baju doh. Kini lah babaju. Awak lahia ndak ado batalakuang doh. Kini lah batalakuang. Awak lahia ndak ado bajilbab doh. Kini lah bajilbab. Awak lahia ndak ado jo umah bagai doh. Kini lah ado umah. Anak pikia lah. Lah banyak pagiah Tuhan ka dakek awak. Awak lahia ndak ado mambawo bareh gai doh. Kini lah bisa awak makan. Awak lahia ndak ado mambawo arato gai doh. Kini lah ado arato. Anak pikia lah. Mati awak bapulang kapado Allah. Baa bantuak lahia takah tu lo baliak, baliak. Iyo apo indak? Ko talakuang dibawo ka alam kubua, baju rayo batang, babawo masuak kubua, sipatu tinggi tumik batang ko, nan babali wakatu alek si anu batang, babawo masuak kubua, reben baru nan babali wakatu batabuik di Piaman batang ko, babawo masuak kubua, gigi palasu, tingga cincin, tingga galang, duku hamek, oto, urang umah. Umah tingga lo. La ilaha. Awak lah bajanji dulu sehidup semati. Ota aja dinyo tu. Malo amuah sorang iduik, sorang mati. Tu dikubua kaduo-duo. Lai ka mungkin? Ndak ka mungkin ge doh. Rumah awak mati tu awak lai ka kubuan. Cara dibuka cabangnyo. Dah ngubua-ngubua gai. Kok takambua lah rumah mati tu awak lai ka kubuan. Cari-cari rumah baliaknyo. Ka dikubuan lo awak, wai duit mah. Baitu juo sabaliaknyo. Awak nan maningga. Urang rumah nan ka dikubuan. Lah jaleh awak ka mati. Ndak ado gitu doh tu. Alah. Lo rumah ko maningga, tangih nan partamo nan awak nan ditangihan nyo. Tangih nan kaduo, ka ganti awak nan ditangihan itu. Dalam partamo, iyo manangih, ndeh mati. Lah masuak dalam kubua, apo ni tangih, diambiak anak nan enek, ndeh yuang. Sia nan ka magiah makan ko lai yuang. Ah, kan ka ganti awak nan ditangihan itu lai. Oh, ka magiah makan nan ditangihan. Ndeh nak, sia nan ka manyangolah ko lai nak, lah mati ayah. Ah, indak awak nan ditangihan lai, nan tukang sikola anak nan ka ditangihan lai. Jolong partamo, yo awak ditangihan, sanang ati wak. Awak mati ni manangih rumah ke waya. Sanang ati wak. Kiro lah masuak dalam kubua manangih je lai, jan sanang ati, Pak. Ka ganti awak nan nyo tangihan. Kalau ndak picayo, dangalah urang manangih. Ondeh nak, sia nan ka magiah balanjo lai nak. Dijawab dek urang, "Tanang je lah, di ambo nan manaruihan," ceh. Tu kasudahan. Ah, jadi bunyi tangih ko kadang-kadang manyindia. Manangih, manangih jo lah wak. Manga untuak ka magiah anak balanjo ge nan ka ditangihan. Ku indak nan dijawab dek urang dalam muncuang, dalam ati, tanang je lah. Samantaro ide manaruih amak aja. Ah, itu. Tu mangko manangih, ko manangih je lah. Jan ditambah-tambah ujuang eh. Tamanuang awak dalam sadang mati ko dibuek eh. Iko manangih je lah. Tapi ko baibadaik awak. Lai bazikir awak, ndak jadi masalah. Ganti-gantilah, ambiak-ambiaklah. Labiah rancak lo ka ganti di alam barzah lai. Pun lagi nanti di akhirat bidadari. Ambiaklah nan ciek ko jo awak. Itulah suai kalau baibadaik wak. Ndak baa ge doh wak. Tapi kalau ka indak, ndak dapek panyabik. Marasai awak dek kalau ka indak. Baa marasai awak. Baa ka indak, awak mambuek umah, awak mambali tampek tidua, urang nan tingga di sinan, urang nan tidua jo urang umah awak, awak mambali oto, anyo nan mambawo jo urang umah awak, awak kanai azab lo tu dalam kubua, ndak marasai awak? Tapi kalau baibadaik wak, ambiaklah umah tun, ambiaklah oto tun, ambiaklah tampek tidua tun, awak kuah, bidadari nan rancak lah manunggu awak. Nan mudo-mudo, ndak tangguang banyak ado, ambiaklah, ndak bara-bara. Tapi kalau ndak baibadaik awak, iyo bana manyasa awak mati. Pi baalah nan angok ndak awak punyo. Tuan Allah nan punyo tapaso jo mati. Baa lai. Tu mangko baibadaik wak. Ambo tu mangko baibadah ambo. Tu mangko sumbayang ambo. Lah mati ambo soko, ambiaklah kasadoan lah. Ndak paduli nan ambo dah. Ambiaklah. Ndak jadi masalah dah. Ambo lah mati nyo mah. Kana guno dek ambo. Ambo kalau lah mati makan ndak jan ge ambo dah. Ambo kalau lah mati ndak pandai ge ambo mambawa oto dah. Manga mambawa oto, manumpang di oto tu iyo ndak buliah dek urang dah. Oto ambulan dicari. Lah jaleh oto awak ndak lo buliah manumpang. Ah, buliah oto untuak awak ndak pakai bangku-bangku. Ah, maunjua lah awak di ateh oto ambulan tu. Urang ko nan inyo nan punyo oto satu naiak ka ateh oto awak. Awak-awak nan punyo ndak buliah naiak dah. Tu parasaian kalau lah mati. Ah. Jadi, sabalun itu tu, kini awak pikian. Kalau lah mati tu, ndak bisa pikia lai. Kini awak pikian. Ambo ko pikia-pikia ambo ko. Mangaji ambo, sumbayang ambo, dibuek pesantren. Mati, matilah. Ah, ndak ka pikianyo lai. Indak nak kecek awak, iyo kecek Tuhan. Baa ka managah neh. Sabab nan Allah ko lah manantuan. Tu waktu patang ko, ambo tacangang jo. Lah makan bo, anak kecek anak awak, ka tidua Buya indak. Buya kami imbau, kecek ko manga-manga aja. Tibo di siko lah talatak jo nasi, lah talatak kue, lah talatak pulo ado bingkai bakeh kadus bantuak ya. Manga ko, cek ambo? Caliak, nampak Sia ulang tahun? Kiro awak. Awak sandiri ndak tahu awak bilo doh ulang tahun awak, dek umua awak. Kiro anak-anak tahu eh. Ndak lo mangecek ka awak doh. Awak mulai tiko baju kaus je nyo. Pakai sorban iko ah. Untuang ado urang rumah. Urang rumah lah manyapuik baju. Tukalah baju, manga kini ko cawak. Kiro urang ko lah bamain di balakang awak. Ah, balakek jo baju di siko. Ah, tu. Jadi, nan kecek anak awak ko, nan manyampaian anak-anak ko. Aniek takah ko, Buya. Panjang ne umua Buya. Sehaik ne. Banyak kecek. Kami namuah lo mangaji. Rajin lo kami. Jadi, nan kecek Buya takah tu. Kalau nasihat, mudah-mudahan amin. Kok panjang doa, amin. Kok panjang umua, amin. Tantu kok mandoa awak ketentuan umua. Tantulah sabanyak tu jo dibuek dek Tuhan nyo. Kayo nah, kok dimintak nah kini umua panjang, ndak ka ditambah gai panjang dek Tuhan. Mungkin sapanjang tu jo tu nyo. Tapi anyo dek awak kan tingga mandoa, tandonyo awak manusia, mamintak kapado Allah. Kok panjang umua awak bisa baibadaik, basobok jo awak. Kan iyo nak ah. Tu tu nyo tu. Tapi kalau ketentuan Allah, sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar. Mendahulukan keinginan tidak akan bisa menembus tirai ketentuan. Ang yang ditentukan Allah, ndak ka bisa kito langkah. Tapi kalau jo doa jadi. Nah, dikecek sibuk awak ndak sibuk doh. Tapi ndak tantu awak lai bilo lah ulang tahun awak. Balanyau-lanyau je. Ah, ndak ado itu nan bakana doh. Nan ka dikana baa iduik ko ka mati. Itu je nyo bilo ka mati ko. Bilo ka mati. Dek karano takana mati, supayo namuah tubuah dibawo beribadah. Urang nan indak amuah baibadah tu, urang nan indak takana dek e mati. Keceknyo we ka iduik jo di ateh dunia ko. Ah, di sinan mangko namuah baibadah. Kok lai takana iduik ka mati, insya Allah namuah awak baibadah. Sakian dulu. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.